Pasahaton nami ma tu hamu, i ma dengke upa-upa. Patuduhon las ni roha nami dohot holong ni roha nami di hamu. Dengke simudurudur. Mudurudur ma tu hamu angka silas ni roha. Mudurudur ma angka hagabeon, jaloonmu sian Tuhanta tu joloan on. Dengke sahat. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat ma basabasa i, sahaton ni Tuhanta tu hita tu ari na naeng ro. Tung songon on pe dengke upa-upa na boi hupasahat hami tu hamu. Las ma rohamu manjalo. Asa sititi ma siumpang, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia dengke na boi hupatupa hami. Tuhanta ma na mamasu-masu. Dison muse hupasahat hami do i ma pisang sitonggi-tonggi. Asa anggiat sitonggina pandaionmu dohot angka pangalambohi, lambok ma nang ate-atemuna, managam haroan hita tu joloan ni ari on. Jadi on ma sipanganon na tabo. Molo tung adong pe angka na dihirim ni rohamuna, sai dao ma i ate. On ma gabe ubat di hamu. Holan las ni roha ma on, gabe hahipason ma on tu pamatangmu. Senanglah, sehat-sehatlah ya. Sehatlah kau terus. Jadi gitu juga sama hela kita kasih sekali. Tetap siaga bilang, sehat. Sehat. Pasahaton nami ma tu hamu ulos mula gabe on. On ma tanda awal ni hagabeon. Sahat ma hamu gabe. Marhite tangiang nami tu Tuhanta, sai anggiat ma sahat angka na uli, sahat ma angka na denggan, sahat ma hagabeon i, di na managam haroan angka na uli hita tu joloan on. Ulos bintang maratur do. Dalan pangidoan ma tu Amanta Debata, atur di hamu angka hagabeon i. Marurat ma hamu bagas tu toru, marbulung timbo tu ginjang, mardangka tu siamun, marranting ma tu hambirang. Tung songon on pe ulos na naeng pasahaton nami tu hamu. Tung las ma rohamu manjalo, las ma dagingmu dohot partondion-muna. Songon hata ni situa-tua do dohonon nami, asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe antong torop. Asa bona ni aek puli ma di dolok ni Sitabongan. Dor antong di hamu angka na uli. Uju-uju ma di hamu nang angka pansamotan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamu, sai sahat ma hamu leleng mangolu. Sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hamuna. Margogo ma ho, boru. Sai dipasahat Tuhanta ma angka na uli, angka na denggan. Sahat ma hagabeon, i ma haroan na naeng sitagamonta tu joloan ni ari on. Tetaplah siaga, amang hela. Na managam haroan hita, haroan angka na uli, tetap sehat. Diberkati Tuhan kita semua. Apa dong main tu tolu hali horas? Horas, horas, horas.